Su sìndicu de Casteddu Paolo Truzzu est prontu a partecipare a su primu addòbiu comente candidadu a presidente de sa Regione, chi s'at a fàghere in Cuartu cras manzanu. A borta 'e die in Aristanis, Renato Soru, in s'ispidale Santu Martinu e Alessandra Todde in su Teatru Garau an a fàghere sa parlata issoro a sa matessi ora. Eris Soru est torradu a s'ExMè de Nùgoro a pustis de aer visitadu s'àrea industriale de Pradu. Oje Todde ch'at acabadu in Terranova su ziru in Gaddura. In s'ìnteri sas coalitziones sun traballende pro presentare sos sìmbulos de sos partidos chi cheren picare parte a sas eletziones. An tempus dae sas oto de manzanu de su batòrdichi a sas oto de sero de su binti. Sas listas definitivas las depen presentare intre mesudie de su bintichimbe de jannàriu a sa Cancelleria de sa Corte de Apellu de Casteddu, paris a sos programmas, a sos rapresentantes de lista e a sas credentziales de sos candidados presidente. Su servìtziu ìdricu de sa Sardigna, oje afidadu a Abbanoa, no at a istentare a diventare privadu. L'iscriven in una nota Filctem CGIL, Femca Cisl e Uiltec Uil, chi an pedidu medas bortas unu cunfrontu pro evitare chi unu bene pùblicu che a s'abba intret in manos de privados. Intro su trintunu de Nadale de su duamiza e bintichimbe, difatis, su servìtziu ìdricu at a dèpere èssere postu a bandu e cale si siat operadore privadu natzionale e internatzionale at a pòdere partecipare. Sos segretàrios regionales de sos sindacados sunt timende unu disacatu pro sos sardos e sutalìnian chi est pretzisu chi sos candidados a sa presidèntzia de sa Regione e sas fortzas polìticas in cursa pro sas eletziones nian ite nde pessan. Sa privatizatzione diat pònnere in perìculu sa gestione de su servìtziu ìdricu, sos milletrechentos traballadores e sos tzitadinos chi godin como de unu bene pùblicu. Sa possibilidade de parare fronte b'est, l'an zai praticada àteras regiones de Itàlia, sa nàschida cantu prima de una sotziedade chin sa magioràntzia de propiedade in manu a unu suzetu pùblicu ma chin una gestione industriale de su servìtziu. Sos finantzieris de sa cumpagnia de Portu Turre su ses de jannàriu an arrestadu a unu tzitadinu nigerianu ca l'an cassadu chin prus de unu chilu e trechentos grammos de eroina. A s'òmine, in pessi isbarcadu dae sa nave arribbada dae Gènova, l'an fatu sos controllos ordinàrios, ma cando l'an dimandadu su proite de su viazu e a ue fit andende at rispostu dudosu e pagu pretzisu. Sos militares tando an compudadu menzus chin sas unidades cinòfilas e su cane at apuntadu su bagàgliu, ue an acatadu bator imbòlicos de eroina bianca, sa prus pura intre cussas in su mercadu. In pagu prus de unu mese est su segundu secuestru de droga fatu dae sa Guàrdia de Finàntzia de su Cumandu Provinciale de Tàtari a passegeros isbarcados in Portu Turre. Dae prima die de jannàriu sa ZES ùnica pro su Mezzogiorno est una realtade. Postas a banda sas zonas ùnicas ispeciales regionales chin s'aprovatzione de su decretu Sud, sa misura noba pertocat oto regiones, Sardigna, Abruzzo, Basilicata, Campania, Molise, Puglia, Sicilia e Calabria. Su decretu leze aprovadu in atonzu passadu dae su Guvernu dat a sa ZES ùnica uniformidade amministrativa, chin s'obietivu de semplificare sos passàgios burocràticos pro sas aziendas chin un'isportellu ùnicu de riferimentu e finas azudu econòmicu pro mèdiu de unu crèditu de imposta, incentivu fiscale a su postu de su bonus Sud iscàdiu su trintunu de Nadale. Pro custu crèditu de imposta, chi at a iscadire su trintunu de Nadale de su duamiza e bintises, su Guvernu at postu a disponimentu unu miliardu e otichentos milliones de euro pro su duamiza e bintibàtoro. In su coro de sa tzitade de Tàtari est naschiu su Museo Lego, aprontau in carrera Turritana dae su sòtziu Zoe, suta sa presidèntzia de Domenico Cristaldi. Una mustra aperta a totu sa tzitade, chi dat a bier sa creatividade e sa fantasia de sos pitzinnos prus minores dande-li sa possibilidade de mustrare a totus su chi ischin fàchere e de crèschere s'istima issoro. Sa festa in su Casteddu, unu parcu dedicadu a Spiderman, s'òmine arantzolu, sa terra de s'àstragu e unu patinadore volante coloradu. Custas unas cantas òperas fatas chin sos matoneddos prus famados in su mundu chi chie andat a su museu podet mirare. In sa sede s'an a fàghere fintzas laboratòrios Lego multimediales e su museu lu poden visitare peri sos istranzos e sas pessones chi non bi bivent.